Imam Haramain dan Al-Ghazali termasuk murid yang senior bagi Imam Syafi'i. Diistilahkan dengan ashabil wujuh. Ureuëng nyan barô geupike huköm saboh-saboh masalah meunyoe hana dari droe geuh Imam Syafi'i. Kon bak ayat dan hadis geumeu'en ureuëng nyan. Nyang keujeuet hai tapike tanyoe awak jinoe nyang diôh that tinggai iéleumé ngon ashabil wujuh keudeh grob laju. Maka terjadilah kesalahan-kesalahan pada memutuskan hukum. Hana geumeuimum ureuëng nyan, geudong imum keudroe. Geutanyoe meuimum, geukheun geutanyoe muqallid, ureuëng nyang ikot pendapat ureuëng laén. Nyang pertama ilée imam mazhab peugét, meunyoe hana, baru geufitwa oleh ashabil wujuh, model Imam Haramain, Imam Ghazali, ureuëng nyan geumumat bak kitab Syafi'i, meunyoe kana hana geupeugah lé huköm, tapi meunyoe hana, nyang na lam kitab Syafi'i nyang hampir serupa, nyan baru geupeugah huköm, adakala dengan jalan geukias ataupun geutakhrij, geupeuteubiet pendapat dari pendapat imam nyang kana dalam kitab droe geuh. Masalah hampir serupa. Nyan contoh ilôn hana laén. Contoh nyang keuempat jeuet. Boh panah. Boh panah ngon boh keunoe. Keunoe roh. Huh? Ceumpeuda. Keuntô? Lam kitab Imam Syafi'i, boh panah na huköm jeuet pajoh. Ceumpeuda hana, nyoe keuhinoe geumeu'en ashabil wujuh geukias atau geutakhrij geumé huköm boh panah nyang jeuet pajoh lam kitab Imam Syafi'i keupada boh ceumpeuda. Adakala kias, tergantung peue alasan nyang geupaké lé ashabil wujuh. Hana geumeu'en pada ayat dan hadis. Saboh teuk teumpat berpegang ureuëng nyan, apabila na masalah nyang hana huköm dalam kitab Imam Syafi'i, Qawaidul Imam. Imam Syafi'i punya kaedah. Nyan na dalam kitab Asybah wan Nadhair. Na kaedah-kaedah inan, ad-daruratu tubihul mahdhurat, idza dhaqa ittasa'a, le that saboh kitab ka geupeusapat lé Imam Jalalus Suyuti, kaedah Imam Syafi'i. Itanyoe bék cuba-cuba meu'en. Ho cit tatajô geutanyoe. Peurtama, tajô geutanyoe untuk mita huköm kitab nyang ka geukeubah lé para ulama. Meunyoe kitab droe geuh Imam Syafi'i mantong sukar untuk bisa dipahami. Ibarat mantong toe deungon Quran dan hadis. Geupeumudah lé padub-padub droe ulama, teumasuk Imam Haramain geupeugét Nihayah, Imam Ghazali geupeugét Basit, Wasit dan Wajiz, Rafi'i geupeugét Muharrar, Nawawi geupeugét Matan Minhaj. Matan Minhaj geurubah lom Manhaj oleh Zakaria Ansari. Keunan gisa geutanyoe. Karena bék tuwoe-tuwoe huköm Allah keu geutanyoe muqallid, nas muqallad. Huköm Allah keu geutanyoe nyang na ikut mazhab, apa yang ditulis oleh ulama yang bermazhab, bukan ayat dan hadis. Berarti geutanyoe meuploh thon ka ipeungeut. Dipeungeut lé awak nyang ka riwang keupada ayat dan hadis, di mana khutubah, di mana pidato, sabe peugah sumber huköm Quran dan hadis. Nyan na ujong hana ipeugah ai. Sumber huköm ayat dan hadis ai lil mujtahid. Ureuëng nyang ka sanggob berijtihad, cok huköm bak ayat dan hadis. Adapun geutanyoe nyang han sanggob berijtihad, kiban tacok huköm bak ayat dan hadis? Ka kheueh kitab. Nyoe huköm Tuhan keu geutanyoe, kiban geutuléh lam kitab, nyan kheueh. Geutem tuléh ayat dan hadis sebagai sumber teumpat teubiet huköm nyan, alhamdulillah. Nyoe uroe nyoe hana meurumpok meusaboh lom. Meuhan jeuet tacok nyoe keu huköm, keupeue cit tabeuet? Beuet Quran mantong. Soe sanggob inoe peubeuet Quran beu teubiet huköm. Bék tajwid, bék jak teupat tajwid. Nyan barangkasoe jeuet. Tabeuet ayat Quran beu teubiet huköm. Bék huköm-huköm galak-galak jih ipeugah pih. Nyan na ureuëng nyang jeuet terjemah. Quran nyan terjemah ibaca, kon tafsir. Na tuoh beda terjemah ngon tafsir. Terjemah makna lughat. Tafsir makna murad. Contoh, salah. Meunyoe makna lughat, kasih sayang. Ha, tameucewek mantong, asai ka lheueh na cewek itu karena kasih sayang, karena seumayang. Adakala doa bil khair, doa kebaikan. Watée seumayang, "Rabbana atina fid dunya hasanah," hana trok "wa qina adzabannar," pih ka jeuet nyan. Ka kira doa bil khair. Ya, di azan, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tak iya maju kali seumayang. Oh, geupeugah tafsir, aqwalun wa af'alun, hingga akhir. Nyan lôn peugah beda terjemah dengan tafsir. Le that dalam Quran hanjeuet tapakai makna lughat. Harus makna murad, makna nyang geumaksud oleh ureuëng mé agama. Nabi ka geupeugah nyang maksud kepada para sahabat. Sahabat geupeugah nyang maksud kepada tabi'in, tabi' tabi'in dan seterusnya. Nah, jadi lôn ulang lom, Quran dan hadis sumber hukum bagi para mujtahid. Adapun geutanyoe mukallid, sumber hukum adalah peue nyang geutuléh lé mukallad, ureuëng nyang geutanyoe ikut, baik droe Imam Syafi'i ataupun ashabil wujuh ataupun ulama-ulama nyang dudoe. Karena nyan mandum sumber daripada ayat dan hadis nyang ka lheueh geuolah. Ha? Jeuet tacuntoh ayat dan hadis ngon aneuëk kupi mantong. Aneuëk kupi ayo. Karena cara ureuëng ulah, padub macam iteubiet. Muploh kan? Dari sineuk kupi gayo, diolah lé ureuëng iteubiet. Nyang keumeunoe kitab Quran dan hadis, karena carông mujtahid bak geuolah iteubiet huköm. Meunyoe hana carông bak geuolah, kon huköm iteubiet. Makna lughat iteubiet. Zakeuet, kebersihan. Qad aflaha man tazakka. Ureuëng gleh-gleh manoe mantong, ka lheueh boh zakeuet deh. Pakai sabon, pakai sampo. Hanjeuet makna lughat dalam Quran dan hadis. Maka hana peue tapeubeuet. Dan saboh teuk nyang ingin lôn sampaikan, bék sagai na lam ulée droeneueh neupeuaphai Quran aneuëk miet. Ka teujadi di Krueng Geukueh. Guru nyang ka jiaphai Quran, óh ipeubeuet aneuëk miet ka mulai pasoe, geutanyoe meunyoe ka jeuet taaphai Quran hana payah tabeuet lé, dumpeue na lam Quran. Kata-kata beutôi kan? Dumpeue na lam Al-Quran beutôi. Bak tanyoe nyang aphai Quran nyan na jeuet. Beuteupeue lé droeneueh masa udeb Nabi peuet droe sahabat nyang Tapike tanyoe keu mandum. Nyoe peunteng that nyoe. Karena jinoe ureuëng meugurée bak TV. Kalon aneuëk miet ubé ôk bak TV 30 juh. Sang-sang han geuteumé ma aneuëk lé geuneuk aphai Quran. Nyan pembodohan. Nyoe kai jiaphai Quran hana beuet lé gadôh huköm. Pakri kiban, nyoe ka lôn praktek di Mudi. Beuet ilée tamat mahli. Lheueh tamat mahli, baru jak aphai Quran. Cuma 8 buleuen, keupeue tabak peuhabéh umu aneuëk miet keunan. 8 buleuen awaknyan, lheueh tamat mahli, ijak u Bogor. Jiwoe. Teukeujot lôn, ka kawoe goe. Padub buleuen ka kajak? Lapan. Padub juh ka? 30. Nah. Mahli ka jeuet. Ka lheueh beuet. Nyoe tapeuaphai Quran, hai beuet lé singoh. Karena dumpeue na lam Quran. Hai teubiet huköm. Sahabat peuet droe nyang na aphai Quran. Jih beda. Sahabat aphai Quran, huköm iteubiet. Karena sahabat mujtahid. Bék tapeugapu ngon geutanyoe. Maka lôn teutap bak prinsip sot hana setuju peuaphai Quran keu aneuëk miet. Han neupatéh neupeubuet. Singoh neu-eu, óh neupakat beuet aneuëk miet yatim lom. Di Malaysia, guru sidroe lôn kirém watée Teungku Zaki keuneuk peugét perubahan. Muhammad Hatta, meulintée Walid Nuh, mantong udeb, pimpinan dayah Al-Madinah lé, Madani ka balek baréh lom di Banda Aceh. Korban nyan karena minat that Muhammad Zaki robah kurikulum bék tahfiz lé, peurunoe kitab lagée di Aceh. Geumé Teungku Hatta lôn idhin trok keudeh. Aneuëk miet hana idém lé. Meunyoe ka tibeuet kitab kan ka payah meuulang kitab, hana watée untuk meuulang hafalan. Hai itu aneuk miet, guru berminat. Teuma alhamdulillah Teungku Zaki nyan ka geumita tanoh laén, geuneubuka pesantren Salafiyah lagée di Aceh, hana lé tahfiz. Nyan igob nyang ka itamong keunan ka meuploh thon, tapi dineuk peugét perubahan. Itanyoe kana dayah nyang tapeubuet kitab, teuka ureuëng peugét perubahan, peugét hafai Quran mantong. Singoh aneuk miet Quran ka jihafai, hukum tidak ada yang mengerti. Hana ibeuet pane mengerti, jicok hukum bak ayat dan hadis, hana itu. Karena hana geupeubuet cara cok hukum, geupeubuet cara baca, cara hafal. Mudah-mudahan di mudi ka teubalek, karena u padum droe na nyang ka jak u Yaman, na nyang jinoe ka geupakai untuk peuhafai di dayah. Jadi, apabila na nyang ka tamat mahli minat untuk hafai Quran, hana payah jak lé u Bogor, karena ureuëng nyang ka lheueh jak u Bogor geumeungajar dinoe di mudi. Tapi hana pakai keu aneuk miet. Cuma daerah Pidie Jaya, ka talo geutanyoe nyang hana tapeugét tahfiz. Pura SDIT? SDIT, atra awak cap mata uroe. Dihafai Quran inan. Ureuëng geutanyoe teupeungaroh. Nyoe hinoe nyang peureulée that. Geuintat aneuk geunan. Ujong hana geutuhon tu. Nyan dipeuhafai Quran hinan karena galak ureuëng nak jak jok aneuk. Nyan dalam keuseumpatan nyan dipeugah, "Geutanyoe Tuhan di langét." Keudali watée meudoa u langét. Nyan dipasoe bacut-bacut. Nyan hana geusadari di ayah-ayah aneuk miet bunoe, karena bak geutanyoe pih hana geutanyong. Maka lôn bi izin untuk dayah-dayah di sekitar Pidie Jaya peugét tahfiz, tapi dalam rahasia, bukon 30 juz, tapi juz nyang ke-30. Meuseukoloh mantong jih. Tabalek kaset, bèk sekian, balek kaset. Nyang keuh lagèe nyan, lalu geutanyoe. Ureueng awam hana muphom. Oh, tapeugah, paneuk antena geutanyoe kira. Padahai gobnyan paneuk. Ya, isi lôn peugah lagèe nyan, ureueng hana muphom. Paneuk Abu Wan, paneuk that antena. Hana panyang antena. Ka keuh, jak aju, teujoh-joh ho nyang galak, ka panyang antena droen. Singoh menyesal. Bak meuceukeut Imam Ghazali bunoe. Imam Ghazali, Imam Haramain ka ihue, meuhue laén. Karena rasa jih payah cit tapeugah. Karena nyang hadir nyoe ka le ureueng barô-barô nyang gohlom pernah deungoe haba lôn. Lakèe meu'ah keu ureueng nyang ka payah, ka kayém deungoe, bèk sampai jeunok meuulang sigoe-goe. Karena silsilah kitab nyan jareueng na ureueng peugah lam dakwah. Karena ureueng dakwah inoe kan meulucu mantong kan. Peugah-peugah khém. Nyang dakwah lagèe almarhum Abu Tanoh Mirah, peugah huköm, hana lé inoe.